Jadi, pertama, untuk menyambut Ramadan ini, jangan biarkan hati tertutup menerima kebenaran. Karena apa? Kebenaran itu berasal dari Allah. Sebab apa? Puasa itu pengendalian. Pengendalian ego, pengendalian nafsu, pengendalian hawa. Ya kan? Maka kita membuka pintu hati. Itulah kata Allah. Yang disampaikan Allah, ayat yang saya bacakan tadi, sebahagian dari manusia, ya Muhammad, mereka mendengar apa yang diwahyukan kepada engkau. "Wa ja'alna ala qulubihim akinnah." Tapi hati mereka itu ada penyakit. "Ay yafqahuhu," maka penyakit itu menyumbat hatinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Khairat, Nagari Sikabau, Kecamatan Pulau Punjuang, Kabupaten Dharmasraya. Ba mangko Sikabau namonyo, Pak? Kalau nagari ambo, itu di Kabupaten Agam, di Kecamatan Baso, namonyo Aia Tabik. Jadi dahulu, dari tanah kalua mato aia gadang. Kemudian urang tuo ko takuik ka kabanjiran. Nyo sumbek jo batu diagiah ijuak. Tu diagiah tanah. Ndak jadi mato aia tu kalua, pindahnyo ka Payokumbuah. Ah, mako kalua di sinan jadi kolam rancak kini, airnya bening, jatuah pinjaik jarum, ah, nampak di dasar tabek tu. Ah, namonyo Batang Tabik. Jadi, walaupun aia ndak jadi kalua sinan, namonyo tatap aia tabik sampai kini. Kalau ambo tarangan tu, ah, tolong apak tarangan bangko si kabau namonyo. Ya kan? Pasti ada sejarahnya itu. Dan ini perlu kita ketahui. Karena itu negeri kita. Ya kan? Namun demikian, mudah-mudahan pada kali yang akan datang, kok kamari jo ambo, lah tahu ambo baa mangko nagarinyo si. Kalau di kampuang ambo, Pak, cadiak kabau dari urang. Ya kan? Dahulu sabalun ado masin bajak, kan urang mambajak sawah jo kabau. Jadi dipasangi kabau tu pagi sampai zuhur urang azan. Ya kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. "Baa mangko tagak ang?" kecek urang nan mamacik bajak di lakang. "Ndak tadanga dek ang urang azan?" cek. "Lai," cek, "ka salat waang." "Ambo di ma lo salat, ambo kabau mah," cek. "Waang kan urang kan," cek. "Salatlah waang dulu, antiang karajo dulu. Ambo bisa lo bakubang makan rumpuik, waang sudah salat bisa minum kopi. Panek ang lapeh, litak ambo salasai." Ah, baiko mambajak awak baliak malakik urang azan asar, cek. Tu kato kabau tu mah. Ya kan? Ko indak curito, ko curito bagalau ko mah. Tapi untuak contoh kan ndak baa kan? Lai namuah urang mambajak ko? Indak, sawah saketek lai tingganyo, cek. Tangguang. Taruih sajolah mambajak dulu, cek. Beko baranti wak, cek. Tambahnyo aden ndak lo salat, cek. Alai samo siang jo den nyo mah, nan kecek kabau. Itu curitonyo, namonyo curito klasik. Curito klasik ko banyak, tapi rancak untuak contoh-contoh. Di artinya apa? Siapapun kita, apapun pekerjaan kita, apa profesi kita, kalau Allah telah memanggil, suaranya suara manusia, namanya azan, tapi panggilan itu berasal dari Allah. Bukan untuk kepentingan Allah, tapi kepentingan kita. Pertama, azan itu diingatkan kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jabatan ketek, kekayaan ketek, sawah ladang ketek, kobun sawit ketek, nan gadang tu Allah. Tingga nan ketek tu lo, kecek Allah. Panuahi panggilan nan gadang. Sudah tu kalimat azan nan kaduo, kita diajarkan kembali mengulang kalimat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an. Sudah tu alai. Hayya 'alas salah. Diingekkan awak salat. Salat itu apa? Komunikasi kita dengan Allah. Haji, syahadat, zakat, puasa, titiak bak ujan, enggok bak langau, dibawo dek malaikat Jibril ka bawah, diantaan ka Nabi. Karena salat itu komunikasi hamba dengan Allah, komunikasi manusia dengan Allah, ndak bisa diwakilkan kepada Jibril. Maka Nabi yang diundang ke atas langit. Misalnya, ada bapak-bapak mendapat undangan untuk wirid malam ini di Masjid Nurul Khairat. Lah apak sadiokan infak tarbaik satangah juta atau sajuta. Kironyo ado halangan untuak pai, kawan di subalah lai ka pai. Ambo ndak bisa jadi pai doh. Tolong agiahan infak ambo ka pak pangurus, yo." Bisa ndak? Bisa. Tapi salat bisakah begitu? "Ambo latiah na baliak di kobun ko, Diak, ah," kecek apak ka urang rumah. "Ambo lalok yo, gantian ambo salat Isya, Di." Bisa? Nah, tidak. Ah, itu makanya ketika orang azan, kita tinggalkan apa yang kita kerjakan, kita penuhi panggilan Allah. Kalau kamu penuhi, bagaimana? Itu kalimat yang kedua sesudah hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Yang akan menang itu kamu, bukan Allah. Hayya 'alal falah. Raihlah kemenangan. Kita akui Allah Maha Besar, kita bertauhid, kemudian kita datangi tempat salat mendengar azan, kita akan meraih kemenangan. Kemenangannya bukan sama dengan kemenangan pemilu, pilkada, tapi kemenangan diredai oleh Allah. Ya kan? Ndak ado urang manggugat tu doh. Manang pilkada ko, Pak, di Sumbar banyak nan manggugat nan kalah kini, Pak. Indak saba se nyo kalah doh, nyo gugat lo baliak. Jadi, taalang-alang urang untuak dilantik. Ya kan? Aturan tanggal 6 dilantik, tanggal 20. Di ma Ustaz tahu? Tu anggota DPR ngecek tadi. Aku di urang nan mangadu ko. Iya kan? Tadi dibacoan dek wali nagari Sungai Duo, "Tu'til mulka man tasya." Rupo sakolah agamo jo wali nagari apo ko. Sungai Duo ko banyak dapek ayat ni. Diberikan kekuasaan itu oleh Allah kepada yang dikehendakinya. Jadi, sia nan manang itu nan dikehendaki Allah. "Wa tarzuqu man tasya." Apakah kita ndak yakin dengan ayat ini? Satahu ambo, urang manggugat-manggugat ko ndak ado nan inyo manang baliak doh. Maabih-abihan pitih se nyo, nan kayo pangacara. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, tu. Jadi, kalau kalah, tarimo sajolah. Jan manggugat, alun ado tasurek di Lauhul Mahfuz giliran awak. Nah, ado ambo nan lupo, ambo ulang baliak deh. Apo tu? Kato-kato penghormatan. Kan? Kan ndak basuruik ka bawah baliak tu. Ndak lamak lo ambo rasonyo tu. Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jo luang basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Itulah sifat-sifat dek niniak mamak. Bara nan ka dibujuak urang, ndak amuah nyo manjua tanah pusako tu. Ha. Itu nan niniak mamak. Kalau nan manjuai tanah pusako, labiah-labiah ka Cino, itu niniak ngangak namonyo. Ndak niniak mamak. Ah, jadi, nyo baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai indak ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Jadi, dia tidak termakan bujuk, tu niniak mamak. Ado ndak di Dharmasraya ko niniak mamak nan manjuai tanah? Ah, tobatlah baliak kalau lah talonsong. Sabalun mati, tobatlah. Sudah tu nan kami muliakan alim ulama. Nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Semoga ulama-ulama kita sehat walafiat. Amin. Juga yang kami muliakan Bundo Kanduang. Itu terdiri mungkin organisasi-organisasinya. Ada kalau istri polisi, tu namanya ibu-ibu Bhayangkari. Yo. Ah, kalau baliau tu suaminyo pegawai negeri yang masih aktif, itu ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Kalau dari organisasi Muhammadiyah, tu ibu-ibunyo namonyo ibu-ibu Asiah. Ada juga di seluruh Indonesia ini pakai baju seragam yang tidak ada bedanya seluruh kabupaten, kota, dan provinsi seluruh Indonesia, namanya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Satahu ambo dulu Ibu Tuti Alawiyah ketuanyo. Kini lai baliau jo. Ibu-ibu nan BKMT aniang se. Lai baliau jo ketuanyo. Ha? Lah maningga. Ado lo ibu-ibu basarawa lepis, nyo cabiak di lutuik, baju kaus sampik, salendangnyo lilikan di lihia, rambuiknyo nyo pirang sarupo bulu simpai. Atu namonyo ibu-ibu kapalo julo-julo. Naik rumah, turun rumah satu. Tapi semuanya diberi nama bundo, bundo kanduang. Sia bundo kanduang tu? Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar, lapa tampaik mintak nasi, auih tampaik minum aia. Sia bundo kanduang tu? Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ha, tu hebatnyo. Satitiak santannyo, masak kalio sikua kabau ni. Itu hebatnyo bundo kanduang. Ado lo sabagian ndak bisa diagiah namo bundo kanduang tu. Ah, tu. Nyo pagawai negeri. Dah, bali samba ko yo je. Ambo sarancak-rancak bini, kalau mambali samba, awaknyo suruah, ndak pandai mamasak doh, ndak babini, ndak enti. Bundo kanduang tu santiang mamasak, ndak mamarentah laki mambali samba doh. Lai tadanga dio. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat sajo. Alhamdulillah. Satu lagi keberuntungan bundo kanduang di Masjid Nurul Khairat. Nailul, ya. Nailul Khairat, ya, malam yang baik, ya. Indak manyadioan nasi untuak ustaz lai. Bab itu, tadi lah dibawo makan dek ketua DPR di rumah baliau. Ado ikan panggang, ado ikan gulai, ado talua dadar, ado sambalado jariang. Di Padang namonyo parabola. Ha, alhamdulillah. Ah, kenapa? Ah, nyo ado mah. Di siko manimbuan, ah, siko manimbuan. Ah, tu. Nan maundang partamo Nailul Khairat. Itu nan baretong jo Pak Basir. Iya kan? Ruponyo baliau nan di Sungai Duo ko, ulang tahun nagari nan ka-15. Sialah ustaz nan ka dipanggia. Ha. Kalau Ustaz Ristawardi, indak ka mungkin. Jadwalnyo labiah-labiah Ustaz Samad. Rupo namonyo niniak mamaknyo, wali nagarinyo, batalingo nyariang, bamato nyalang. Tadanga jadinyo Ustaz Ristawardi ko mangaji siko, sudah Isya, anyo sasuai se lai, bialah siang se dek kami. Iya kan? Urang Sungai Duo ko memang hebat. Nan kayonyo nyo buek musajik bantuak Ka'bah. Musajik tu ndak ka bara na pokoknyo tu doh. Tapi nyo caliak di urang, viral musajik tu. Baoto-oto urang pai mancaliak. Rancaklah musajik nan dibuek Sutan Rizka, kan? Ini ibu-ibu dan bapak. Kenapa? Karena lain dari yang lain. Jadi, bisuak ambo sampaian di Padang, kan ado urang pulang umrah. Ambo baruntuang na umrah kini nyo, Ustaz. Aduh, dapek salat dalam Ka'bah. Ah, salat dalam Ka'bah tu kalau ka pai ka Makkah, kalau urang ko masuak ka Hijir Ismail. Ah, samo jo masuak Ka'bah. Hebatlah urang Sungai Duo lah. Tiok ari dalam Ka'bah nyo salat. Jadi, alhamdulillah, kaum muslimin, para jamaah, urang Sungai Duo manangguang makan siang malam, ya kan? Urang Sikabau indak lai. Alhamdulillah. Itu para jamaah. Kauntuangannyo, kami nan mancari, urang Sungai Duo nan dahulu mamakai je. Ya kan? Mangko agiah makanlah ustaz tu sinan, cek. Kalau indak diagiah makan, bialah ndak makan se ustaz tu lai. Alhamdulillah, diberi makan kami oleh Allah bersama-sama. Kita doakan bundo kanduang ko sadonyo sehat walafiat. Amin. Kaji awak kini tarhib Ramadan, ya. Jadi, kita bergembira menyambut Ramadan. Bagaimana cara menyambut Ramadan ini? Nah, ini bermacam-macam, Pak. Ada yang tidak diajarkan agama, itu yang dilakukan. Ada yang diajar agama, tapi tidak dilakukan. Nah. Urang acok bajawek tangan basalam, Pak, ari ka ari rayo. Atau pagi ari rayo sudah salat. Ado sabagian jamaah nan fanatik, Pak. Baitu sudah salasai katib khutubah, nyo mangaja ka mimbar sakali. Baa nyo nak bisa basalam jo katib tu. Saya ingatkan ya, Pak, di dalam Islam ndak buliah memuliakan urang bakalabihan. Iya kan? Ndak buliah. Kan ado jo urang basalam tu bacium tangannyo pungguang. Ambo keki ambo tu di bitu, ndak amuah ambo tu. Iya kan? Manusia tu samo sajo, kecek apak ustaz ko ndak badoso. Badoso, nan tak badoso Nabi. Jadi ndak usah lo dicium pungguang tangan ustaz tu. Antah banyak dosonyo dari apak kan. Bab itu, tiok bajanji mangaji nyo ndak datang. Ini kaum muslimin. Nyo iyo jadwal ko nyo ndak datang, badoso ndak? Sarami ko urang ka musajik datang, ah. Iko Ustaz Ristawardi datang kini. Dari bukik urang lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ustaz ko lamak se ndak datang. Ya kan? Nan ka ditembak patuih je lah ustaz tu, cek urang mah. Ya kan? Lah habih ari awak manunggu, nyo ndak datang macam. Ya kan? Jadi, para jamaah, kemudian, kan ustaz tibo siko tu, ambo caliak tadi nan duduak tagak, ndak paralu, Pak. Apak duduak sajolah. Ndak usah lo tagak manyalami ustaz tu. Nyo urang biaso nyo. Ya kan? Ah, kalabihannyo, mungkin ilmu banyak apak nan duduak ka dari ambo lai. Cuma nyo diagiah kalabihan dek Allah, bisa mangecek di muko urang rami. Itu sajo nyo, Pak. Kalau ilimunyo kurang sikola, tangguang mangaji, ndak sampai katam. Suliklah inyo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari. Baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi ustaz jo lah tibo tu kan nyo tibo tu, ah. Apak nan duduak ko ndak usah lo tagak, basalam sambil duduak sajo. Ako takaja lo tagak, apa itu lo. Ndak buliah kapalo dirandah-randahan basalam jo urang tu, Pak. Ya kan? Sabab kito samo. Ndak ado bedanyo awak tu. Setiap kita ini bersalah, ndak ada kita yang tidak bersalah. Nah, bisuak lah bia anggota DPR, nah tibo jan tagak lo. Nan manggajinyo awak tu mah. Nah. Ya kan? Ko tibo anggota DPR tagak bajapuik lo ka sinan. Ndak paralu tu doh, Pak. Bupati ma nan tinggi jo wakil bupati? Tinggi bupati. Tapi kalau anggota DPR, ma nan tingginyo jo rakyat? Tinggi rakyat. Kalau ndak nyo piliah, ndak duduak ko doh. Picayolah. Baitu sasudah pamilihan tu, pitih lah abih. Akhirnyo maelo kaleng. Jadi, anggota DPR randah dari rakyat. Rakyat nan tinggi. Kalau ndak mau rakyat mamiliah, ndak tapiliahnyo doh, Pak. Ha, jadi ndak paralulah awak tagaknyo tibo doh. Duduak sajolah. Kok ndak nyo sapo awak, ndak lo baa. Ya kan? Bara kato sapo dinyo urang sabanyak ko. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Jadi, bisuak kok kamari lo ambo sakali lai. Jan dijapuik lo kena. Ko baliau ko nyapuik dia. Ndak paralu doh, nan ambo ndak lo tengkak. Kaki ambo masih luruih bajalan. Ndak paralu dijapuik, biasolah ustaz tu sorang. Ya kan? Ah, kemudian ado lo nan lain lai, Pak. Ah, bakambang lo kasua di mimbar tu, ah. Ah, kato ambo, kasua ko untuak lalok, ambo ndak ka duduak sinan doh. Dibisua ikua ambo baiko je. Bab itu, urang nan lain jamaah duduak siko, ah. Awak di ateh kasua. Ya kan? Jadi biasa-biasa saja. Ah, kalau bacaramah ko, bangko gak batinggian tek, supayo nampak di urang balakang. Kalau duduak samo di bawah, ambo jo apo, Pak, payah urang nan di balakang mancaliak. Iyo, Bu? Ah, sadang sarupo kini ado jo nan baitunyo. Yo, sabab tingginyo 110 nyo. Ah, kalau duduak tu tambah randah. Tambah randah. Nah. Jadi, pertama, untuk menyambut Ramadan ini, jangan biarkan hati tertutup menerima kebenaran. Karena apa? Kebenaran itu berasal dari Allah. Sebab apa? Puasa itu pengendalian, pengendalian ego, pengendalian nafsu, pengendalian hawa. Ya kan? Ah, maka kita membuka pintu hati. Itulah kata Allah. Yang disampaikan Allah, ayat yang saya bacakan tadi, sebahagian dari manusia, ya Muhammad, mereka mendengar apa yang diwahyukan kepada engkau. "Wa ja'alna ala qulubihim akinnah." Tapi hati mereka itu ada penyakit. "Ay yafqahuhu," maka penyakit itu menyumbat hatinya. "Wa fi azanihim waqra," pendengarannya tertutup pula. Ya kan? Nyo mandanga tapi ndak mandangakan. "Wa iyarau kulla ayah," bagaimanapun engkau menyampaikan ayat, "la yu'minu biha," mereka tidak akan beriman. Malah mereka mengatakan, ayat-ayat yang engkau sampaikan itu, ya Muhammad, "In hadza illa asatirul awwalin." Tu dongeng-dongeng urang dahulu tu nyo. Iya kan? Ah, itulah terjadi kemarin itu urang mamijak Al-Qur'an, tapi babayia utang sakali, antah sia nan manembak, sudahnyo pijak Al-Qur'an tu langsuang mati. Kanai tembak. Ya kan? Ada orang ndak menginjak Al-Quran, tidak merobek Al-Quran, tidak membakar Al-Quran. Tapi ya katonyo, Al-Quran tu cerito-cerito urang lalu tu nyo. Dongeng-dongeng kosong tu nyo. Ya kan? Ah, ini lebih berbahaya orang lagi. Padahal Allah mengatakan, Al-Quran itu syifaul linnas, obat penawar bagi manusia dari segala penyakit. Sia contohnyo, urang nan tatutuik pintu ati tu nan dicuritoan Al-Quran. Nan dakek jo Nabi malah apak etek baliau, namonyo Abu Lahab. Tu apak dek Nabi, Pak. Batatutuik pintu hatinyo, Pak, kaum muslimin, lah nyatonyo caliak, ya kan, mukjizat nan ka Nabi Muhammad, tapi ndak picayo. Ya kan? Kalau engkau iya benar Rasul Muhammad, kami mohon, tolong engkau balah bulan. Dengan takdir Allah, bulan tu dibituan tangan dek Nabi turun ka bawah. Hanyo balah duo bulan. Jadi, sampai sekarang, orang yang telah sampai ke bulan memang menemukan garis bulan itu pernah terbelah. Apa kata Abu Lahab? "Ini sihir," ya kan? Sihir. Setiap dia ditanya orang, "Saya akan bunuh Muhammad itu." Karena dia menukar ilmu nenek moyang kami, agama nenek moyang kami, akan saya bunuh. Tapi asa basobok jo Nabi, indak talok dinyo. Nyo tanyo dek urang baliak, "Tadi nampak di ambo engkau batamu jo si Muhammad, baa kok ndak dibunuah?" Kan? "Mancaliak inyo tu badan ambo ko ndak batanago se lai." Iya kan? Ha. Suatu kali nyo buek aka, namun inyo ndak amuah jo sadar doh, Pak. Nyo buek jo aka lai, baa Nabi ko nak ka buluih. Padohal Nabi tu dipaliaro Allah. Nyo imbau anak gadihnyo, "Nak," nyo kali lubang tu, Pak. Kali lubang di bawah janjang, ya kan? Ha, tu nyo isi pacahan kaco, nyo isi kotoran. Ha, tu nyo tutuik jo daun korma, nyo agiah pasir. Ha, nyo imbau anak gadihnyo, anak gadih tu adiak dek Nabi, adiak sapupu. "Nak, tolong panggil abangmu Muhammad lah. Nyo santiang mauruik tu. Kapalo apak sakik." Iya kan? Apa iya nak? Diimbau Nabi, "Tolong, Pak, tolong ya, ya kok boda, kok alanyo. Ayah ambo sakik, tolong mauruik." Pai Nabi. Maksud Abu Lahab, sabab lubang ko di bawah janjang, Nabi tapijak lubang tu jatuah ka bawah, nyo timbun sajo. Tapi Nabi dikasih tahu oleh Jibril, "Muhammad, di bawah nak janjang tarakhir tu lubang, jan dipijak. Lansuang se naiak ka ateh, ka ateh anak janjang," kato Jibril. Tibo Nabi sinan, lansuang naiak anak janjang. Tu amannyo. Ya kan? Baitu-baitu kecek Abu Lahab tu mah, ndak tapijak dinyo lubang tu. Baa mangko ndak nyo pijak? Ah, Nabi tibo di rumah, "A kaba, Pak?" "Ambo sakik kapalo, Muhammad, tolong uruik." Ah, Nabi lah tahu, kan? Ah, kato Nabi, "Pak, ndak baa Pak ko doh," cek. "Banyak se minum aia putiah," cek. Ah, tu mangko tasadio aia putiah. "Ndak baa ambo doh, Muhammad, ndak baa, ambo pulang lo yo, Pak," cek. Abu Lahab maarokan Nabi tu ka turun kanai. Kironyo Nabi lah tahu tadi. Tu ndak kanainyo doh. Ah, tu Nabi sanang-sanang sajo di rumah. Aturannyo kan batambah picayonyo tu anaknyo tu seorang rasul. Tapi ndak, ako tatutuik ati bayonyo, Pak. Jan lai ustad nan ka maaja, Nabi se ndak amuah basuak patunjuak dinyo. Jadi di zaman kini ko, Pak, kaum muslimin yang terhormat, kalau ado urang ndak dapek patunjuak, itu mungkin lah bakarek bana atinyo. Ibaraik pisau, ndak ado nan tajam lai, samo taba se pungguangnyo matonyo. Kaum muslimin, sabanta Nabi istirahat di rumah baru, ado anak-anak barapo urang. "Pak Bu, Pak Bu," kecek ka Abu Lahab. "Unto apak lapeh, Pak," cek. Unto ko unto kasayangannyo. Mandanga untonyo lapeh tu, nyo balari se ka bawah, ndak takana dinyo lubang nyo kali tu. Inyo nan masuak lubang. Luko dek pacahan kaco, bagalimang jo kotoran. Iyo kan, mamakiak-makiak Abu Lahab. Nyo imbau anak gadihnyo. "Tolong imbau Muhammad, ya. Ambo jatuah ka lubang." Nyo agiah tali di anak Abu Lahab tu ka dalam, batambah panjang tali tu ka bawah, batambah ndak sampai. Mukasuiknyo ka nyo elo apanyo ka ateh tu. Lubang tu tambah lari ka bawah. Ha, nyo imbau Nabi baliak di anaknyo tadi. Datang Nabi. Iya kan? Para jamaah, kalau apak Nabi bah, urang ko lah tahu ka mambunuah awak. Kini inyo lah buluih, tu tingga timbun sajo awak lai. Ah, itulah Nabi, pintu hatinya terbuka, dia bukakan pintu maaf. Nyo itu se tangannyo nyo, Pak. Dengan takdir Allah, naiak lubang tu ka ateh tu. Jadi, orang pertama naik lift di dunia ini Abu Lahab. Ah, tibo di ateh, ah, kecek Nabi, nyo basuah apaknyo nan bagalimang kotoran tu. Nyo ubek nan luko-luko tu. Ah, kato Nabi, "Bisuak kok ka manggali septic tank, jan di bawah janjang juo." Ah, itu bapak-bapak. Ah, ini. Ah, itu di zaman Rasulullah. Ah, kalau di zaman Nabi Musa, sia nan tatutuik pintu ati? Namanya Fir'aun. Tu kalau rajo. Urang kayo sia nan tatutuik pintu ati, namonyo Karun. Sampai kini, Pak, bakumpua urang kayo dunia ko, Pak, alun bisa sakayo Karun kekayaannyo. Di Karun tu kekayaannya ndak tertandingi sampai sekarang. Ah, dua orang itu, Karun ko kecek Nabi Musa dek pamilinyo, kalualah zakat, kalualah infak, kalualah sadakah. Cuitu payahnyo ambo mangumpuan arato ka ambo bagi-bagi jo urang, cek. Ah, itu kata Karun. Fir'aun ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, bagaimana supaya dia sadar? Ya kan? Didatangan koncek, Pak. Koncek, Pak. Ka rumahnyo. Panuah di rumah tu koncek sampai ka pariuak nasi, ka cerek, ka dalam biliak, di ateh tampek tidua. "Musa, tolong mintaan ka Tuhan engkau, supayo koncek-koncek ko ilang di rumah ambo," cek. "Lah nyo gigik-gigik kaki ambo," cek. Sebentar hilang. Tapi sadarkah Fir'aun? "Hebat jo sihir engkau, ya Musa," cek. Ah, sihir kata. Ah, didatang dek Allah bilalang lai. Iya kan? Jutaan bilalang masuak ka rumah, menyerang tanaman. Iya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, mambana lo Fir'aun baliak. Dihilangkan lo dek Allah. Jadi Allah itu bertahap mendatangkan cobaan agar orang itu sadar. Kaum muslimin, bapak-bapak, para jamaah, ko lah bara ambo pai mangaji ka Kampar, ndak ado urang basawit mangaluah doh. Maha sawit kini. Lai. Dahulu sakali kami mangaji ka Kuantan Singingi tu, ah. "Ndeh, Ustaz, pupuak maha, racun maha, sawit murah." Nyo itu manusia ko, Pak. Kalau kutiko murah nyo agiah tahu, ah. Kutiko maha nyo aniang sajo. Ini bapak-bapak ini. Aniang sajo. Lah nyo agiah tahu, ah, kabanyakan itu. Tamasuak pedagang di Pasar Tanah Abang, di Thamrin City. Kini kan sunyi tu, Pak. Galeh lah dikuasai dek urang manggaleh online tu, kalau ndak sasuai lo jo pasanan, lansuang nyo putuih dek urang. Indak nan asli tu barang nyo kirim, no, ah, lansuang lo putuih. Jadi Allah manguji awak tu baganti-ganti. Untuk apa? Agar kita sadar bahwa dunia ini bukan punya kita saja. Nah, kalau hati kita, kita bersihkan dari penyakit-penyakit yang seperti itu, Ramadan datang, batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Iya kan? Tapi kalau ati awak kumuah, ndak klopnyo Ramadan tu tibo di awak. Maka hati ini harus dibersihkan. Nah, alah pueh Fir'aun sampai sinan, lah diilangan bilalang, lai sadarnyo? Ndak. Nyo suruah tukang sihir leh, 18 urang. 18 urang tukang sihir, Pak. Iya kan? Ah, Nabi Musa datang ka sinan. Nabi Musa kan belum pernah melihat tukang sihir ini lagi. Iya kan? "Sia nan ka dahulu," kecek tukang sihir ko. "Dahulu lah engkau," cek Nabi Musa. Nyo lapen tali, Pak. Seluruh tali itu jadi ular. Nanti bisa Bapak baca dalam surat Al-Anbiya. Iya kan? Nabi Musa cameh. Ah, kecek Allah, "Jangan cemas, Musa. Tukang sihir itu tidak akan mempan dari sudut mana dia akan datang, kalau engkau berserah diri kepada Saya." Itu indak ula gitu doh. Pandangan matonyo ubah-ubah itu tatap tali. Tapi nan di tangan engkau tu, ah, ko tungkek. Gunonyo, ah, partamo manupang ambo bajalan. Karano ambo acok ka ateh Bukik Tursina manarimo wahyu dari engkau. Di batungkek ambo. Nan kaduo, ah, gunonyo tungkek tu, untuak paambiak daun kayu, parambah kayu, makanan kambiang. Jadi Nabi Musa tu suko bataranak kambiang. Tapi kambiangnyo kabek, ndak samo jo kambiang Dharmasraya, ado lapehnyo makan se bungo urang. Ya kan? Ha, tu. Kabek. Ah, kini lapehan tungkek engkau tu, cik. Dilapehan tungkek tu di tanah, jadi ula gadang. Nyo makan ula-ula. Ini benar ular, kata Allah. Nan tadi tali, nyo makan ula tukang sihir tu sadonyo. Iya kan? Ah, tukang sihir itu yang malang melintang jadi tukang sihir, melihat kenyataan dia kalah, terbuka pintu hatinya. Iyo Musa ko nan bana mah. Lah bapuluah tahun kito jadi tukang sihir, ndak pernah kalah. Kini kita menerima kenyataan kalah telak. Apa kata tukang sihir ka Fir'aun? Ndak ado urang nan malawan Fir'aun ko salamo ko doh, Pak. "Fir'aun, engkau penipu," cek. "Engkau bukan Tuhan, yang Tuhan itu Tuhan Musa," cek. "Sekarang kami beriman ke Tuhan Musa. Belum pernah kami kalah, sekarang kami kalah." Lansuang nyo potong tangan tukang sihir tu di Fir'aun sadonyo, Pak. Tangan dipotong, kaki dipotong. Itu kejamnyo Fir'aun. Ah, ndak batangan, ndak bakaki lai, lah sarupo puyuah sudah badabiah sajo. Ya kan? Ado tangan jo kaki lai. Apa kata Fir'aun? "Kalau engkau kembali bertuhan kepada saya, engkau tinggalkan Tuhan Musa, kalian tidak akan saya bunuh, akan saya biarkan hidup." Apa kata orang yang telah putus tangannya tadi, Fir'aun? "Dibunuh ndak dibunuh, kami ka mati jo, sabab darah banyak kalua. Tapi beda mati kami. Mati kami kini lah batuhan ka Allah. Dahulu kok mati kami mati kapia batuhan ka engkau." Iya kan? Ndak ada bedanya dibunuh ndak dibunuh bagi kami. Kami akan mati juga, tapi kami mati dalam Islam. Namun Fir'aun dengan kemarahannya, walaupun urang tu ka mati jo, Pak, nyo pancuang lo kapalonyo. Ah, lansuang urang tu mah. Itulah orang meninggal belum sempat salat, belum sempat beribadah yang lain, tetapi masuk surga. Kenapa? Karena akidahnya. Ndak takuiknyo jo Fir'aun nan kejam tu, takuiknyo lah ka Allah. Atu mangko masuak sarugonyo, Pak. Awak banyak kini, Pak, jan lai ka dibunuah, dapek pangkek sajo batuka pandirian. Banyak tu, Pak. Ha, barubah pandiriannyo. Ulama tu, tapi dapek pangkek, dapek bini baru. Ha, barubah pandirian. Jadi, kaum muslimin, para jamaah yang berbahagia, kutiko mancaliak kenyataan nan mode itu, lai namuah sadar Fir'aun? Ndak, Pak. Tambah kejam. Iko bahayonyo kalau tatutuik pintu ati. A sajo ndak bisa manyadarkan. Iya kan? Lebih kejam lagi. Nyo kaluaan kalua urang Bani Israel dari penjaro, nyo usie. Sudah nyo usie, lah bajalan nyo rencana ka mambunuah. Bani Israel ko suku Nabi Musa. Ah, maka kata Allah, kaum muslimin, pindahlah engkau dari Mesir ini. Jadi ndak demo Nabi Musa tu nyo suruah, Pak. Ba mangko ndak demo disuruah Nabi Musa. Dalam Islam ndak ado konsep demo. Iya kan? Ndak ado, Pak. Jadi demo ko bukan ajaran Islam. Urang nan taniayo ko disuruah pindah dek Allah, tapi nan manyuruah Allah. Ah, kato Nabi Musa, "Kama kami pindah, ya Allah?" "Ka Palestina." Tantu manyubarangi lauik, jo a kami ka manyubarang. Jan lai kapa, rakik batang pisang se ndak ado. Kecek Allah, "Pai selah dulu." Ah, barangkatlah Nabi Musa dengan 200 Bani Israel. Dikejar oleh ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, jalan saja dulu. Ah, Fir'aun lah mengejar di belakang. Ndak bisa dilawan, 7.000 pasukannya. Kita hanya 200. Akat Bani Israel ko banyak perangainyo sajak dulu, Pak, ndak kini sajo. "Lapa paruik kami, Musa, makanan ndak ado." Ah, diturunkan dek Allah makanan dari sarugo, namonyo manna wassalwa. Bani Israel tu pernah niniak moyangnyo makan jo makanan sarugo, Pak. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Sudah makan manna salwa tu, tu Fir'aun jo tantaranyo di balakang. Kito lah tibo di tapi lauik, baka lego tabunuah awak. "Musa, dulu tongkatmu bisa jadi ular. Sekarang engkau letakkan tongkat itu ke permukaan air." Saya sebelum membaca Al-Quran dulu, Pak, begitu tongkat Nabi Musa itu mencecah di atas air, tabangun jambatan, itu bayangan ambo dulu. Ya kan? Kalau co itu tungkek Nabi Musa tu, rancak kito cari kini di ma lataknyo. Ndak paralu awak mangaluan pitih bangunan jambatan. Dibaituang ka batang aia, atau buek jambatan. Ternyata bukan begitu. Begitu dia bersentuhan dengan air laut, air itu menyusut. Air menyusut, disibak dek Allah tu. Jadi Nabi Musa dengan Bani Israel lalu di dasar laut. Ya, lalu di dasar laut. Jadi bukan, para jamaah, dibuatkan jembatan oleh Allah. Air yang kiri kanan ditahan. Lah salamaik Nabi Musa jo Bani Israel ka sabalah, baru tibo Fir'aun jo tantaranyo. Mancaliak ado jalan, batampuah lo dek kawan. Ah, di sinilah tamat riwayat Fir'aun itu. "Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum." Maka bertemulah ombak besar dari sebelah kanan, sebelah kiri, maka karamlah Fir'aun dengan tentaranya semuanya. Jadi, urang-urang zalim nan maniayo rakyat, Pak, mandoa salah, Pak, ndak usah didemo. Didemo awak nan kanyo tembak di polisi. Mandoa sajo awak, doa orang terzalimi dikabulkan oleh Allah, Pak. Caliak dah, Pak, doa urang Islam, sabanta dek Allah mambalehan ka Amerika. Kan Amerika ko nan mamasok taruih bantuan ka Israel. Ndak paralu tantabaka, ndak paralu puntuang rokok tibo di kayu masiak, dari langik nyo turunkan api dek Allah. Hitungan menit, habis LA itu. Ya kan? Kini merembet ke kota lain, belum bisa dipadamkan. Mudah-mudahan habis sadonyo. Ya kan? Begitu balasan Allah. Jadi, kalau ada bapak tersakiti oleh orang-orang yang berkuasa, mandoa sesudah salat. Ambo diniayo, ya Allah. Iya kan? Sakurang-kurangnyo dapeknyo sakik kolera, Pak. Mangaleong-ngaleong, paruik itu mati. Nyo karate dek malaikat, masuak narako. Ini, Bapak. Ndak usah demo-demo, Pak. Iya kan? Demo tu ndak menguntungkan bagi pendemo. Coba bayangkan dia sudah S3, S2, kemudian dia demo. Iya kan? Dilakak, pacah kapalo, mati. Untuak a pitih habih sekolah tadi? Iya kan? Ini, bapak-bapak ini. Jadi, kalau sudah sama terbuka pintu hati kepada yang baik, bapak-bapak dan ibu-ibu akan mudah menerima kebenaran. Kan mudah. Nah, jadi Ramadan perlu hati yang bersih. Jan ditiru Fir'aun, jan ditiru Abu Lahab, jan ditiru Karun. Nan ma nan kayo bagi kekayaan tu ka nan bansaik. Arato ko buliah dipakai dek Allah sasuai jo kabutuhan, Pak. Labiah dari itu, harus diagiahan ka jalan Allah baliak. Sabab diagiahan ndak diagiahan, nyo ka babaliak ka Allah sadonyo. Dilataklah, Pak, kini deposito, ya kan, bermiliar di bank. Alah tantu punyo, Pak? Alun. Tapi kalau lah disumbangan untuak agamo Allah, itu nan arato, Pak. Jadi, harta kita bisa kita bawa mati. Caranya bagaimana? Ketika kita hidup ini dipindahkan ke jalan Allah. Kalau nan tasimpan di bank, iya kan? Ameh nan batayie, perak nan babungkah, tasimpan di brankas bank, itu alun awak nan punyo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, itulah kajian kita malam ini. Semoga bapak ibu sehat menyambut Ramadan, bukan sehat fisik saja, tapi sehat hati, terbuka menerima yang benar. Nah, untuk penutuik, ambo tarangan hati ko ciek, ya. Nah, kalau ado urang gapuak, Pak, gapuak badannyo, si anu tu gapuak nak kini yo dah. Iyo jo. Baa tu? Atinyo sanang. Ati kan? Ndak iduangnyo sanang tu. Si anu tu gapuak nak kini dah. Iyo, iduangnyo sanang. Ndak. Pasti atinyo. Si anu tu lah kuruih bana kini, tingga jangek pambaluik tulang se lai. Iyo nyo makan ati, nyo sadang manganduang, bininyo, lakinyo babini lo ciek lai. Ah, makan ati kuruihnyo. Awak pai baralek bulan nan lalu ka Pariaman. Anak daro lah gaek umua 80. Marapulai bujang umua 19. Ba mangko amuahnyo, atinyo kanai. Jadi ati lah lapeh urang dari panjaro, tapi nyo ulang jo baliak, nyo kareh ati. Ya kan? Urang lah asik mambarasiahan pakarangan, mambarasiahan musala, musajik, dinyo nyo campakan sarok ka batang aia. Iyo, inyo busuak. Ah, busuak ati. Jadi ati inilah memegang peran. Benarkah kata orang Minang itu? Kita tutup dengan hadis. "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam dada manusia ada darah beku. "Iza salahat, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik segumpal darah beku itu, akan baik seluruh kinerja tubuh. "Wa iza fasadat, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak darah yang segumpal itu, akan rusak pula seluruh kinerja tubuh. Ala, ketahuilah, wahiyal qalb, dianya hati. Nah, itu dasarnyo urang Minang bapegang ka hati tadi. Ado hadis Rasulullah untuk menguatkan pendapatnya. Kaum muslimin, kalau ado nan salah apo nan ambo baco sajak mulai tadi, ambo mohon maaf ka jamaah. Sabab luko di pisau jo luko di lidah, sakik luko di lidah, Pak. Kok luko dipisau tangan badarah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Iyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kalau ada hati Bapak tersinggung seperti kain caia dek ragi tadi, dek ulah muncuang ambo, ambo mohon dimaafkan dari dunia sampai ka akhirat. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Karano memang kalau mandanga takantuak awak deh, Pak. Kalau mangecek, baa ka lalok. Tu ndak jadi mangecek lai. Kalau ambo mandanga tadi, ko apak bacaramah lah lalok lah ambo. Ambo mangecek urang se pandai tu nyo. Ambo kalau mandanga lalok jo, atau mangko ambo maafan se apak lah. Ndak ado salah. Kalau sabana lalok nah tu nyo bao salimuik jo banta kan. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.